Şimdi Çardak'ta organize sanayi bölgem artık önü açık. 2-3 yıl içinde artık belli bir %70, %80 kapasiteye ulaşırız. Ve artı hepsi müjdeler üst üste geliyor. İşte bu arıtmanın ödeneğinin çıkarılması, kredilendirilmesi konusunda, yatırım teşvik kapsamı alınması konusunda artık bir de daha önce Enerji Bakanımız geçen sene geldiğinde doğalgaz müjdesi vardı. Yatırımcımızın en büyük şeyi doğalgazdı. İnşallah o da önümüzdeki 2023 senesi içinde organize sanayi bölgemize, Çardak ilçemizin merkezine doğalgazla kavuşturmuş olacağız.